Hallelujah. 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑. Ia loalofa maluanga leile tua i nei taeao fou. Nā tū sulaina loalofa maluanga lei tama. I nei aso fou leile. Ala i lau taitainga na nganga pa ia nei taeao. Wha umai le ia i lau auna whachawa tama. Talo le ia lungo nganga pa ia. Whamanuia le tua le anga i atu le tua. Olo nuu le ia whi au ngā ruenga malawa sino le nei aso. Wa au la fio ni ie I fuanga le ie le yaso le ie au mato I ai le tua le fa wino o fai valo filima malava sino le yaso le ie ya ta to malava fio le ie le yaso o ne tu la fo ina le tua la fa na le ie pe ne leo ya iso ra e le tu le mo lava le ie tama fa paolo mai le ie o wa au lofa lau taitainga mamana le tua le yaso pa le ria tama fa tonu fa tua ma le nofo alo le ia mese le kalesia le ia au fai ngaluenga le tua ngalue le yaso le ia fa wau le tua lau fa uma mese le tua lau fa malolonga le tua ma tu fa fitai tele I le ola ma le malosi la fo ia tu la fio fuanga le yaso nga tele le tua o lau upu fa wina le yaso le ia tele ni nganga aya ina le tua molo fina ngalo le e ala I lo feta la mai le I me uma ono lo swafa Yesu amen amen hallelujah ile swafa manu malo lo tanto ali mo lo tanto faola talo fatu ai ile nei taeao fou ia le tua fa tai le tua I nei lao matango fie ma nei avanoa wa maua foi nei taeao ia e fatalo fatu Samoa I lau mai mo fa fonga mai so se tafa nei ke lope por nei nalo langi wa tato au mawai ia le tua nei taeao o se taeao manuia I le lofa tausi ma le lofa tau muli o le tua nei taeao moli mai le soifua ma le ola o le pa ia mo Malū so tato wa tunu pele o Samoa le nei taeao atalo fatu ma ia I ona au se pa ia ona iu atalo fatu I le suafa man malo le o tato li o tato faola le nei taeao ia le li talo fa fo ia au na tofia le tua fu sino le tale le ia le tua fe lava se tovine fe lava se fata fai taulanga ua puno no wai mangalu ai wale tua mo lona fina ngalu anga le tua mo le mau tele mo lo to malosi ia wale fe au mani ngalu ve ngale tua ia le li ke le ngalo fo fata lo fa nei taeao mau tamalawa ia te tonu o lo ia o nai o tato ma tu tausi au sinsina ia le tua la o to fai va fo lo fai o le tatalo I le tua ia wa foi le au fai ngā renga tofia le tua te tonu lava le loto ma le anganga la au tau tatalo lea leo ia ua manui ai fai va ma e malo ai fai va o le ia le au fai ngā renga tofia le tua ia vi ia le tua le nei taeao ma talo fa foi le ia ma Malū o le ainga o le fatu tua le nei taeao ia le tua ai lau maua I le lofa tausi ma le lofa siri ese o le tua I le nei taeao wa tato wala fai mai whangunga le nei taeao I le lofa siri ese le o le tua le nei taeao le ngalo le whatalofa le nei taeao afe atu e whatalofa atu e sunga le whawhengaina ta maa whatonu le nei taeao ia Reverend Mikey ia mal fatua foi por masofo ia Sarah le taeao no falo e se foi pa ia le kalesia ia le tua tai foi le tua le loto atu ona na wauna ia wa foi misiona mal ngalwenga mal falinga wa mai le tua lima taita inai nei ngalwenga pena tatu ngalue ai ia wa le fala utile ina o le fina ngalo alofa o le tua ia le li o le fina ngalo le tua ina ia o le fina ngalo le tua
I le lalolangi ma le atu laulau malama. Ia le tua. A talofa atu fo i le mavase lua. Ma le tina ni ni taeao. Ia le li. Ia le anga le lei o le tua. Ia lo anga le le tua lo mol malo se tina. Fa talofa atu. Se o le tina ni taeao. Se au fa pere pere ni taeao. Ia le tua talofa. Ia le tua. E le mawhaina ngalo ia tau nei upu. Lo tono le afionga le tua le hivi o ta hivi. Ma le anu a ta anu. Ia le tua whaftai le tua. O se tofi wa au mai e le tua. Ia e soa ai le ngāru wenga le tua. Ia le tua. Hei le tua umore nei lao le lei ma le nei avanoa. Ia ua maa se e lua tua ni taeao. Ni taeao i le tātou Malū faaleagaga i le nei taeao mo mori atu i lo maota ma lo lao le nei taeao. Ia le tua. A talofa atu ia i latou malava lo pale ma le nei taeao. Ia le tua. Tango sia le tātou pokalame le nei taeao. O lo malai fua mai le nei taeao Samoa. O le vavenga le atua i lo soifua. Amen. Popo foi le faita wino aso. O le soifua ma le tātou wola mai le. O upu lava o le tusi. Ia le li. E mai le perfeta Isaia. E mai e mangu le mutia mantuulu. Lona funga. O le afionga le atua. E le mawai le afionga le atua. Amene, o le afionga le atua fe mai e wha siri ina le afionga le atua. O fea la se me e ave iai le upo le atua le nitaeo. E pa iai le saito o le upu wha wina le atua. E le foi fua mai le upo le atua. O le upo le atua lo iai le ola. O lo iai le mana. O lo iai le tali o wha fita audi. Ia le tali so se mana o ngai nitaea. Ia le tua nitaea. Sau se taimi tātou o lea i le tātou Malū taeao. Au lea whamanatu ma longo piali. I le pa ia ma mamalu so tātou matunu. Wa ailo sa ma le mu. Ailo sa. Amene. Loi bera ka. Tere lava ola ua mai mau ono le whata mala. Ia au lea le tau longo piali o le pokalame. Nei le nau mua. Ia le tua. Ile pa ia man malu so tātou atu. Fea se mea loa lalam papa awai. Ia ai maua mai le. I le whaasiri ngā malosi o nei taeao le tātou Malū taeao. Ia tātou foi ua whaisau Malū taeao. Whaftai foi i nei mātua. I le nātou ngā luenga whai. O lo tapena nei o tātou whanau mori atu. Ia onga le nei taeao ma le toe piki na mai. Ia le tua. Le ngā tau foi lea i la tau foi lo iai matua tausi. Ia le li. Fai se la tau Malū taeao. Ta pena le lei. Se la tau Malū taeao, se la tau puti. O le alava le mea ua fua ia le tua. O le toast, o le fua moa. Le ta pena. Me ai mamai fia i la tau. Ia me se foi le tau singa o le auri. Ia mo foi se tau tenga mo i la tau. Mo se la tau whaasiri ngā malosi. Ia, wa fo le maftanga. Ia le tua. Ang kausi fare leilo cha mama lutina. Wala nao manuia o le tua. Ia fai tātou te tausi le lei. O tātou mātua. Ala mai foi whamonyanga le tua ia te oe. Ma lau whanau. Ai oe manuia oe. E manuia lau whanau. Ma whanau au whanau. Ia fai te tausi le lei. Ai o matu. Ia le tua nei taeao. Pasi atu tina le ainga nei taeao te tonu e nisi wa wale au mai nei taeao. Katalo fatua ia i la tau nei taeao. Ia le tua. Ia le tua taeao mania le anandei ma le lofo le tua. Ia o tatou waudia mai le pai unga le leiva i aso. Ia wa spaleile le aso le ia. Ia fia fo tātou o le a whahiu fo i le leiva i aso ia lata fo tātou le weekend ia le atua ia o tātou wa pale mai le nei taeao le tātou o kalame o le Malū taeao faaleagaga
I le nei taeao fou le lofa ma le agalelei o le atua ia faatalofa atu le suga le faatonu ia Mikaele Pureta ia o Iosefo Visesio ia o le suga le faiaʻoga ia ulale nofo itoa ulale ia ma faafauina tanielu ia famanuia le atua ia te oe i lau mai moa mai lenei taeao le tatou pokalame o le Malū o taeao kalame faaleagaga ia le atua. God bless. God bless all. Thank you family for joining in. Ya, ia le tua tatono nawa wa mori atu le faatalofa i le nei taeao o se faatulima foʻi i le paia foʻi malamalu so tatou atunu ia o loo mai moa faafofoga mai luga le tatou pokalame o le tatou Malū taeao e momoli atu i lo maota mo lo lawa le nei taeao ia le tua ia o lea foi le faamanatu ma le logologo pui ali Haleluia. Ia le tua. O lo soifua malōlōina lelei. Ia le tua. Tau tua nā lo soifua malōlōina lelei. Ia leli. Ia tele foi ia vai fale na tula. Hepo life. Ia maisi mau vai o lo fatau i fale o loa. Ia le tua le nitaia. Ia fai foi te manau mia. Maua se faasili ngā malosi. Ia le tua ni taia. Olo ia ine vai o le po life o i tose. Ia lo tonu o shopping center. Ia ma i fo i o tara. Ia le tua. Ia lo au na tua i le sunga le whawhenga ia vai se ma le whalitua la le lei o pomani. Ia lo maua i nā. I le tanto vai. Ia ma i fo i o tau. O au na tua i le sunga le whawhenga ia sepi. Le pasta sepi. Sunga le whawhenga. Ia ma i ameni. Mangele. I tūlea o lo o lalam papa au aile ta mawhatonu. Ia o tonu fo i olo i aile le maota o le atunu. Ia o tonu nalo shopping center lo tu tamatau. Ia e ke alu kongo le sopi. Ia o lo i aile vai o le po life. Ia o lo ia ia tau tua aile o alo le atunu. Alo mari o toa. Pali. Ia mali tengi tonga leo api. Ia o ele le mafuala au lo mau. Ai foi la tau o lo tango fia le fuala au. Ai lo fuala au hingu. Ia le tua le taia. O lea le whamanatu ma longo pia li. Le pa ia man malu so tato watu le taia. Ai lo saunga le mu. Ai lo so fua malu o ina le. Ia le tua le taia. Matango fie na wale lofa o le tua le taia. Le mate vava ai atu matu ola. Le mafanga mai o le afi. Ia le tua. A tala noa foi le afi e te lese fi au o lo momoli mai pe a eva ai le afi. A tala noa le afi. Le afi o le anganga ko ia. Amen. Ia le tua. E te le ata e fai loa mai le tua e lo ia winga. Lo tono le afionga le tua. Ba ia le machango fio lau fanua au cheroa. Ia le tua. Le taeao ia vai foi le lolo wa le tauma le Malū. Ia le tua. Tai foi ia ila tau o lo uswai fe au mangaluenga. Ia le tua. O lau ngaluenga fai. O le alau tiute le fai. Ia le tua. Tau singa o lo ainga. Tau singa o le kalisia. O nuu. Ia le tua le taia. O le alava koi ngā faiva leke fia ngaima o le taia. Ia. Alu atu le Malū taia. Fe kauile. Ke lo le Malū taia o sidi aku ia ke oe. O le upo le tua. Iai lava le upo le tua. E tō matau wina ai tātou fe au mangaluenga i lea taia o le aso. Vi ia le tua. Hata i le tua le taia o. La ngona lava le maua a tō le malosi. Ia le tua. O le mele ua iai koe al malosi mai le tua. E whai ngaluenga le tua.
ia ia le tua le taeao le mafagafanga mai o le afi ia le tua le taeao ameni te lo le taeao la ka ole i le upu le tua le taeao la ngona fo i tino le fia faalongolongo i le upu le tua le taeao tato faktai i le tua le taeao i le ola mali malo si samo ameni ia le tua le taeao o le vavenga le tua o lo maleifu mai le taeao i le alofa sili ese o le tua le taeao ameni o ina manatu tatou te feala mai le taeao samo mese la ingal fatutu ile aise manatu o te ala mai le taeao a le foi le ngona ia toe ele ai so manatu ma so la ngona ile taeao ni e ke koe ala mai la sone nga ole kua e malama nei makala e malama le kua i ruma ele o ai se malama o le tangata soifu amen ata to wo le upo le tu le tae wa mo wala ta fa malosi ia le tua to ya fe atu ate ortina nisi o pale mai lunga le to mo ti tuele ia le tua Fatalo fatu le taeao i le soia mafa yoane ia le tua fatai mafuta mai ia te whamana tua tupo i le taeao le ia whaio tau so sau mai taeao po la te mea fia i te fia tau mafa i le taeao le ia sua ne loa i taimine lo vevela i taimine i le vaisalo fio atu loa i le bufuanga le mawai o le fitu lua mahanga drive ma ngele ia lo tu mai luma ke lo ngofie ke kaule su e ala ve su ngofie la ke va ai ko ka malo minga e ma lunga la va ka ngai la fonga fie ia lo o vailele le sunga ia vailele le sunga le awa o ia vailele mal faltua ia fo ya ofu sina tene tawa ana ia su wa koinga ore e mulinga fo ile le lova ai le vai salo i lova ai le matsango fiele ile fa filo a ile va oe ile matsango fiele la le leo o tene tawa ana ro tu mai na ia pole sunga fo ile le lia o a mata ata lo fo fia ia e also fo lo fia mana fa taule vai salo ia o lo vela e o le pai fala o masi ia so wa so sau Malū taeao le taeao matango fio la suele ia ia le tua i ngai mahanga drive le no mela fitu lua ia i mangeli mahanga drive i mangeli ia le tua ia familia tu le tua i la fa ko mai nei ia o la mai moa mai le nei taeao ili upo le tua. Hallelujah. Ia le tua. Amene. Para ngolongo aku le mele sa ta watching. O le vai salo. Ia le li. Pelo o le faiva nga o tangata matua. O le vai salo. Ia nga sa moa a whaktai le tua leo. Mo o le vai salo ni. Ia le tua. Ia le tua. Ia whaiva whana ngolongo ma. Amene. Malū ia maisi mau fale ainga amene ia pe iaile ni lali lei i oi was coming road Gina's lali lei kitchen ia le tua Ross Common Road ia mali mau fale ainga le usamo o sapo ia le tua ono le tatou Malū taeao mori atu lo maota malu lawa le nei taeao fou ia le tua a tatou voi le upu a le tua le taeao ma wa se fasili nga malosi mo oe ma uli ni taeao amene ile mo petelu alona macha upu elima haleluya te fangata mai valu la faita wina le upu le tua le taeao ia fa pea o tou taulea ia usu stai toe ina ia usu sitai o tou malava o le tasi ia ofu o tou i le loto mawalalo a wā
e te atu le tua i e wha mawalunga, a e fua ina mai le lofa tūnoa i e wha mawalalo. Upe ono, o le mea lea, i a wha mawalalo ai o tau i lalo o le ao malosi o le tua, ina ia wha mawalunga ina o tau e ia i ona pō e te tau ai. Fa upe fitu, ia tu ina atu ia te ia mea tau te popole ai, a wao lo manatu mai o ia te o tau. Maribana. Ia o tau wha au tauta, ia o tau matala, ono le ua whai o tau ngona whini, o le tia apolo lea, o loo whero wai, o ia e pei o se leona tangi, ua sa ili se tasi na te aina e ia. Whaamanuia mai le tua, e ala i le whaitawina o upu o ana fionga pa ia. Tu maupea i le tua lona lava vi inga, nei maso malava si o le whaavau, whaangau lava, ia le tua. A whaise au tū le nei taeao, tu i le tua mea tātou te papole ai. Tu i le tua mea tātou te papole ai, ma atu wale ai. Amene, e tonu nei taeao, na pasi atu tinale ainga, na te whai tauina le whaperotania, i le tātou tusi nei taeao. I le whai upo e fitu malevanu, fitu malevanu whamunubonu. Amen. Hallelujah. Give all your worries and cares to God, for He cares about you. Stay alert, watch out for your great enemy, the devil. He prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Amen. Give all your worries and cares to God, for He cares about you. Stay alert, watch out for your great enemy, the devil. He prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Amen. Praise the Lord. Via le tua le taeao. Na tato wo le taeao whasoina le afionga le tua. Tu whaatu ia te oe ala i le whesoso ane mai. O le nganga o le tua le taeao e ala le tato Malū taeao. Amen. O lo whapea ma le tato mau. Ia whapea o tau tau lea. Ia usu stai i toe ina. Ia usu stai o tau malava. O le tasi i le tasi. Amen. So le whapea mai le afionga le tua. Ustai. Amen. Ka ua kere ka ko uskai. Yes. O le au sa ia nei mea le uskai. Le ofe mai da apostol. Amen. Amen. Ka ua kere le uskai. Ia le tua. Ango le se fia e fia mga faida mea la e mga uye. Ai le uskai ma le falo. E folinga mai la ni taeao le tato Malū taeao. Ka ua le uskai. O tau lea. Nga umia lu sika i toe ina. Amene, ustai le tasi. Vi ia le tua. E le ma whain kako mo se mele nei. Pe a whain kako ke le uskai. Nga umia le kako uskai ma le kako whalongo. Ai sei fe kalai le kue langa upu. Amene. Nga e whalka mea wa o maila ngango le tua i langa au aunga. Amene. Ai whai akufo i le poko kangaka. Lan me uskai kako. Uskai le upu le tua. Mga miro kako whalongo, mga miro kako ngofo lalo. Ai sei, wa o maile ngango le tua ia te oi ma. Amen. Tato Malū taeao mori atu lo mauta malula. Ai whai maina utu o wha utu ina. Tu ina atu i le tua me uma tato te pole ai. A wao lo manatu mai le tua ia te tato. Amen. Iloa lea le apostolo. Aleluia. Ia le tua ni taeao. Ale la fa mala por le apostol ni taeao. Ia le tua na upu.
O le mea le ke kauka ko faia. Ti ka ko fa fonga le mea fe mai i le upo tu spa ia. E au ka ko faia inga i ka ko malama le afionga le ku ma le mea ta ia ta tau i le upo le tua. Alonga la ta tau le mea fe mai i le apostol. Ia au tau o ofu au tau i le loto mawalalo. Vai le mea le fe mai le upo le tua. Ia o ofu au tau i le loto mawalalo. O le si makua le fia loko mawalalo. Amen. E mga awa e fia e lunga. E mga awa e whailonga e loa. E mga awa e whailonga poko. Amen. Ai tū le mea lo whetalai mai ai le ngango le tua inan au aunga. Aleluia. Ia le tua inan upu le taeao. Ia ofu o tau i le loto mawalalo. Awa. Alonga la ka kore me le koe whai mai le tala le tuspa ia me mai. E te atu le tua ie wha mawalunga ai fua ina mai le alofa tu noa o le tua ie wha mawalalo. Langa ia yo le mea lea lewa au mani kaya. E koe wha along kasi mai ka koe wha mule. Awa e te atu le tua ie wha mawalunga ai fua ina mai le alofa tu noa ie wha mawalalo. Ia le tua. O le mea lea, ia wha mawalalo ai o tau i lalo a ao malosi o le atua ina ia wha mawalunga ina o tau e ia i ona po e tatau ai. Ameni. Ke lora kala kuspa ia. Fe mai sa vali fatasi le atua ma le tangata loto wha mawalalo. Ai te le atua le tangata wha mawalunga. Hello, e mawalunga lo loko. Amen. E mawalunga lo loto. Amen. Mawalunga lo iloa. Mawalunga le au ina tatou. Mawalunga aranga wa manatu fa sa usili ifo le loto. Ono me wa e maua. Amen. Wa e manatu nga oea. Aleluia. Wa e le manatu idisi o uso tangata. Awanga i wha mawalunga ingolo loko i mewa e moa. Ia le tua le taeao nau. Awanga i mangaku ifo oe wasidi ifo. Hallelujah. Ia le tua le Malū taeao. Ai whai mai lana autu. Awa ia tu ina atu i le tua. Mea tātou te popole ai. Ai whai mai ia. Mai alo manatu mai le tua ia te tātou. Ia le tua i lana upu ni tae. Hallelujah. O lisi la mele sau i mai. Ia tātou matala. Maba ai koe sau malina pakaina. Ia o tau matala. Le wa fai o tau mafidi. Ele o kou lau fai mafidi. Ameni. O sa kangi le kau mafai e faaleagaga mai le tino kelesi. E lua leona lo taua le tuspa ia. O leona le tuainga saiuta. Amene. Tala noa ia Yesu. O lisi leona. Le la kala mo le tuspa ia. Ma ia peio se leona tangi. E leo se leona tangi. Amene. Ne whapea mai wa sua se tasina te aina. Tala noa i le tia Apollo. E noa le ngalu venga ngal tia Apollo fai. Aleluia. No fefer wa i solo le tia Apollo. Satani su e sanga vai ngā tui nā tui le tua me uma tātou te pole. Amen. Pasi atu tina ai. Hallelujah. I just want to share this morning about our word of encouragement this morning. It's about how we must stay alert, and not only that, but we must stay with God and give all our worries to God. And it says here on the verse 7, it says, give all your worries and cares to God, for He cares about you.
And it says that we must stay alert and watch out for your great enemy, the devil. Amen. Praise the Lord. Release all our worries and all our heavy burdens to God. And instead of trying to handle it yourself or trying to handle it by yourself, God is always with us. Amen. Give all your worries. Avato uma o tatou me tatou te popole ai I le atua awa o alofa mai o ia o lo manatu mai o ia. He cares about us. Amen. And also that, whatever we carried, and don't stress about it, because that's why we always somebody, and everyone, we always, get all the sickness, get headaches all the time, get sick because of worry too much. Sometimes, when anxiety, when you're feeling down, you're worried about, financially, you're in financially hardship. Some people are worried about money, worry too much about money and not worried about their own health. Amen. Amen. When it's a healthy mind, it's a healthy body. Amen. Telo tangata worried too much popole ile tupe. Ato umalava umale tupe. Awale therefore le tupe ma mea fa tupu lia mo meo le mai le tino. Le tinga ile ulu o mai ile tinga to le mafafau malesa o loto ai. So do not worry because God is always in control. Amen. God is always on time when it's a time of need. And give all your worries and cares to God, for He cares about you. He cares. He cares about you. The other person might not care about you, but God does. God does care about you. Amen. All your worries, all your heavy burdens, just give it to God, because He can carry the heavy burdens for you. Amen. And you can, give all your worries to God. And then He can give His burdens to you, because He is not a burden, but He can make you feel freedom. You feel the freedom of God. You feel peace in your heart. Amen. When you have that peace of God in your heart, you feel free. Amen. And you feel so peaceful. Amen. When you want that peaceful from God, you always ask God. You give it to God. You ask God to give you freedom, to give you the peace. Amen. The peace of mind. Amen. And then you can have the good day. You can enjoy your day and not to worry too much about other things. Amen. Praise the Lord. Ole tato ole fuai email le langane e tupu ai le manuwi o lo waso. Amen. Le mata mo fie ole le yaso fowa mai le tua. This is a beautiful day, another new day, another new healing God has given us today. So why worried? Amen. All of us, we get worried, but we know the word of God. When we look at this Bible verse, it says, give all your worries and your cares to God. He cares. He can take care of it. Amen. Let God take the wheel and you just relax, and then God do it for you. God will move. Move. Lema fainga move le tua bata to le ask baka ko le fayatu le tua. God,
He wants to listen. He's that God that can listen to your, your prayers. God wants to listen. Olo fi whaalongo mai le tua ia te oe. Na lo tatou wole atu wāma tatou pala awa tu. Ole atu le tua tu ina atu le tua. Mea tatou te popole ai. Amen. And you feel light and in your body, and you feel pea atu ina atu leo tatou me tatou te popole ai le tua. E te whaalongo atu. You have that peace. Hallelujah. You have that freedom, amen. If you taste it, you know how God is, how good God is, and you know it. If you have tasted how good God is, you know it. You know what I mean. Amen. E te loa, wa tatou loa, wa e loa le to, wa tatou sila fia le leo le to, wa e sila fia ina, ma owi loa le anga le leo le tua. Ua tatou tofo I le leo le tua. Ha me tatou te popole ai. Ai whai mai le whai upo nai balo. Verses 8 says, stay alert, watch out for your great enemy, the devil. Amen. He paws around like a roaring lion, looking for someone to devour. Amen. Hallelujah. Not too worried about anything else, and give all your worries. And also, we must stay alert. Not only to stay alert, but watch out for that great enemy. That great enemy is not your brother, it's not your sister in Christ, it's the devil that's going around like a roaring lion. Amen. E leolo uso atangata, e leolo uso yakeriso, olo fili. Ole fili ole neilan langi, ole ti apolo. Olo o fealua luwae, e peo le leona tangi, e su e se tangata ia. Amen. Ya tato, watch out. You gotta watch out and be alert. Amen. And we must stand firm against, the devil. Amen. We gotta be alert. Amen. Hallelujah. Stay alert and watch out for the devil. Amen. He has come and destroy. He only comes to kill and destroy. Amen. That's the only way he can come. But do not open that door. Amen. Do not open that door. All those blessings that God has opened for you, don't let that devil, don't let him enter through the door. Just lock all those doors. Amen. And God will bless you. Stay alert and also give your worries to God. And He's an open door. Hallelujah. Amen. He's the only door that you can go through, and then God will help you around there. Amen. God is our only hope, and don't give up. Don't lose hope. Amen. Hallelujah. Don't lose hope. Don't think that the world is end. Don't think that you don't have a tomorrow. Amen. Don't think there's no tomorrow. God is always on time of need. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God is always on time. God is always on time when you needed help. When you needed help, when you need peace, when you need freedom, God is always there. Amen. Hallelujah. God bless all, and always remember to give all your worries to God, because He cares. And watch out and stay alert and watch out for the enemy. And remember, your sister and brother in Christ, or your biological brother and sister, it's not your enemy.
is the devil that's going around like a lion. He is looking, he is roaring around looking for someone to devour. Amen. Praise the Lord. God bless all. Amen. Ia, me ia le tua, tai le tua mo le whasoa foi, mata mo fia le whasoa tina foi, i le nei taeao le tātou Malū taeao, e mo moli atu i lo mauta mo lo lau le nei taeao. Ia vi ia le tua Samoa, i lau mai mua whaafonga mai, i le nei taeao. E me se foi le aingo le whaatua tua. Nā foi se upu o le tauta mali, i lau mai mua whaafonga mai i le nei taeao. Ia fale o le tua lo fina ngalo le nei taeao. Ia le tātou Malū taeao lea wa mamoli atu i le nei taeao, i lo mauta ma lo lau le nei taeao. E ala i le feta lai mai o le nganga o le tua, i lana upu le nei taeao. I le nei taeao fou. Ave ma o le upu le tua. O le upu le tua, o le peru e whaatau maai o le tua. O le sa mala foi le upu le tua. O le afi ma maai le upu le tua. Ave ma o le upu le tua. Anga lei le tua, isi foi pokalame o foli mai tua. Ili ai mainu. Ia, tau tua mai ai le sunga le whaafenga inga ia Riverview. Walesi. I mai Samoa. O le au na le tua. Tato whenua le tani i le pokalame inunga. O le ai mainu. E ma mao le ala. Ia le upu le tua. I le nei taeao le tātou Malū taeao. Ia fo i pea, ia te oe le tua lo langa vi inga i le nei taeao. Nei maso malama si o le whaavavau lava. Amene, amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Whamanui atu le tua, ia te oto umalava i le nei taeao. Shalom, shalom. Jesus' feet, sweet Spirit, sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete when I sit at Jesus' feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. Ufi, ufi, loanganga. Ufi, ufi, loanganga. Anganga sae. Ufi, ufi, my oh, teno.